wróciłem. To jest Rales, trochę się pozmieniało i macha do was. Trochę sas, ale przynajmniej ma trochę kultury. Ogólnie tutaj powstawanie Ralesa. Na początku miał być to bardzo fajny człowiek. Tutaj macie mojego koncepta, jak miał wyglądać, ale trochę nie wyszło. Dlatego postanowiłem na początku trochę low poly, ale nie tak bez przesady. Potem będzie zmiana. Ma trochę nóżki jak panda. Oczywiście maska, jak prawdziwy seryjny zabójca, jeśli nie zauważyliście. To nie chodzi o to, żeby nie było mimiki twarzy. To oczywiście chodzi o... Nie o to chodzi. Trochę monotonna praca w Blenderze, ale przynajmniej byłem tu już po 5 godzinach tworzenia mojego konceptu, który nie wyszedł, więc uwierzcie mi, że to jest dobre. Więc tak wygląda Rales w grze. Teraz trochę zmian. Co się stało i dlaczego? Wszystko musiałem stworzyć nowa, cały projekt, nie dlatego, że mi się wysypał, nie, tylko dlatego, że postanowiłem stworzyć na URP. URP, czyli jest to bardziej pilnik graficzny, który jest stworzony bardziej pod low poly. Dlatego będziemy mieli więcej FPS-ów i będzie wszystko płynniejsze. Kosztem lekko światła, ale to na pierwszy projekt może być. Teraz druga historia. Stworzyłem całe wszystko od nowa, cały movement i movement kamery. Jest trochę lepszy. Działa do tyłu i działa skakanie, więc to jest progres co do poprzedniego odcinka. Też stworzyłem, co okazało się bardzo łatwe, stworzyłem kamerę z kolizją, dzięki temu przy ścianach nie będziemy przechodzić przez nie, a będziemy tylko zbliżać się do postaci. Co o dziwo wyszło za pierwszym razem, więc jestem z tego dumny. Teraz najważniejsze. Siedziałem przy tym bite 2 godziny. Dlaczego? I o co chodzi? Od początku. Nie poruszała się na boki, więc jak skręcaliśmy myszkę, robiliśmy w inną rotację, ona cały czas była przed nami. Jego rączki nie poruszały się, nie miał ruchu orientacyjnego. Przeszukałem wszystkie poradniki, przejrzałem cały kod, przejrzałem cały internet i nic. Siedziałem kolejną godzinę i nic. Nie widziałem nigdzie, jak to zrobić, wszędzie było dobrze, tak jak jest. Dopiero po 3 czy 4 godzinach doszedłem do wniosku, że ok, jeszcze raz przesiądę i zobaczę, czy nie ma nic w logach i w kodzie. Ale nie w kodzie tutaj, tylko w kodzie w inspektorze. Okazało się, że po prostu trzeba dopisać movement orientacji, jego prędkość. Tak więc straciłem 4 godziny na to, by Rales się obracał. Po tym marnowanym czasie zacząłem od animacji, które też wcześniej nie działały. Dobra, szybki motyw. Mixamo, nasza postać, kości, animacje. Jak zwykle coś poszło nie tak. Oh my god, stop bro, I'm stuck. Can you help me? Na szczęście to tam nie przeszkodziło nic, tylko po prostu było wizualne, ale reszta działała. A więc teraz animacje. Na początku powstał taki pająk, ale ostatecznie nie działało. Znaczy działało z jednym małym, drobnym, to bardzo drobnym szczegółem. Otóż w pewnym momencie nasza postać zmieniła się w samochód. Rales bardzo chce jeździć samochodem. A więc z tego pająka powstał taki. Trochę mniejszy, ale dalej funkcjonalny. A więc tyle. I tak, efekt końcowy. Poruszamy się, chodzimy, jest animowalny. I na końcu możemy skakać. Także na tym polega Devlog 1. Może zostaniemy przy machaniu.